5 fakta unik tentang unta. Unta adalah salah satu hewan tertua yang dijinakkan oleh manusia, digunakan sebagai tunggangan dan hewan pengangkut di daerah gurun. Mereka memiliki kemampuan untuk bertahan tanpa air selama berhari-hari, karena mereka dapat menyimpan air dalam jaringan tubuh mereka. Unta dapat berlari dengan kecepatan hingga 40 mil per jam, 64 km per jam, dalam waktu yang lama tanpa kelelahan. Unta memiliki telinga yang peka dan dapat bergerak secara independen satu sama lain untuk mendeteksi suara-suara yang mungkin mengindikasikan bahaya. Mereka memiliki kemampuan mengenali dan mengingat rute yang telah mereka lewati di padang pasir yang luas. Subscribe channel kami @fakta_hewan 62.